mayambu Ramuk tibki maikaidagi taramna okjari. Ngasi mayamgidamak pujarakliba Phunga Wari asigi mamingdi Hangoiga Kakchengga Lamjel Tannaba. Laubirasi Hangoiga Kakchengga Lamjel Tannaba. Thaina mamangaida hangoi borabi achauba ama leitangai marakta leiba mongsong achauba amada sauraba masadu thupsinduna leitum marak aduda paktharaga leirame. Hangoi aduna mahaki manakta sanglakpa tinkang kaya phaduna charaga go khongduna yamna nungaina makhau pungna hinglamme. Asumna hangoi ado mabuk ikang kangba makai nungaina matam khara hinglai. Adudagidi matam khara leiraga ikhang khangaudana nong yamna kanna suraklame. Nong kanna subadagi tinkang amatta mapan thongnarakhidre. Adudagidi hangoi ado mabuk yamna lamlamme. Mamai thangdadi hangoi ado mabuk lamanbadagi sinjak thiba tholaklame. Asumna hangoi aduna koina asum lakpana mongsong adugi machin namada hauba u panbi amagi makhongda leiba nong sottaba mafam amada Kakcheng amana sanaba sinjak pik thanna paisillaga leiramba thengnarame. Kakcheng aduna achauba tinthrok amagi machet ama mabuk thanna charaga Kakcheng adugi mamang thangba makhong aniduna machin tengthoktuna mamai taraga leiramba adu ubada hangoi adu yamna nokninglame. Adudagidi hangoi aduna Kakcheng adugi manakta changsillaga hairaklame. He Kakcheng haiba apikpa jiba nangna chawkhraba tinthrok ado nanakta thamlaga nakhut aniduna jagoi saduna leiribadubu karigino sabasu ngamloidaba namit karamba saradana. Hangoigi wasing ado tabada Kakcheng aduna hairai. He hangoi haiba suningdaba nakhoi hangoi haiba jibasi sawi haibagi matik pangida pangbagi matik napangansu yamna soli nasa nathanta phawba leng otpa ngamjade lambida chatle amuk aniraktang chongi sor thabet holaduna amuk hekta phammi nasana chanaba nachinjak phawba paisinduna thamba ngamjade laikut lairaida pakthaduna leibanadi nabuk thanba ngamloi nabuk lamlabanina haujikti khonglaga leiba yadraduna nong maraksida nachinjak thiba tholakliba oiramganine. Hangoina amuk hairai. Kari haiba Kakcheng nangna hairibado pisak pikpa jiba nangnasu hangoi aibu pangi soli gaina haijabasu sari boireko. Kakcheng nangdi nakhong macha ama aniduna mareng khara chatlaga singgadawriba napangan haire aina songlakpada mapaga saduna kok hek nansillurabadi nangdi adum sigadawribani. Adugasu hangoi aibu soli haijaba sai. Hangoi gi wadu tabada Kakcheng aduna amuk khumlai. Kakcheng aikhoigi suba nomba kanbagi matau asi jiba khudingmakna tamnaribani. Kakcheng aikhoibu thagatnaribani. Hangoi nakhoiga Kakcheng aikhoiga onsinnaduna wari sanaba talli. Aigi tinthrok achauba asi saninglaga saningi hayo pijage. Kakcheng aikhoigidi tinthrok asi nattaba achauba jiba kaya amasu paisinduna thamlibani. Khanglabra hangoi apangba nangna pamba karino hayo aikhoi ani hekta sangingnasi. Hangoi aduna makha tarai. Phare adudi Kakcheng nanga aiga kanana hena singbage pangan kanana hena kanbage haibado sangingnarasi. Kakcheng nahakna pamba ama khanjaro aduga aikhoi ani sangingnarasi. Kakcheng na hairai. Pharene hangoi nangna apamba sanging ama khanjaro. Kakcheng aigidi iyada yare nangna haiba amada hekta sangingnarasi. Hangoi aduna wakhan ngaihak khallaga amuk hairai. Phare adudi Kakcheng nahaknasu hangoi aibu sienba songba ngamdi haina noknarabanina aikhoi ani lamjen oina tanarasi. Hangoina phare tanarasi kadaidagi kadai phawba lamjen tanasige hangoi nangna khallo. Haujikti nong tari mamsu mamme aduna hayeng nong hek nganbaga lamjen tanarasiko. Asumna Kakcheng amasung hangoi anido ngaihak wari sanaraba matungda
Magi leifamda leinaduna nong hangba ngainakre. Hangoisu Kakchengdagi lamjen henaba lausing tauba haukhre. Aduga Kakchengsu hangoidagi lamjen henaba wakhan tauba haukhre. Kakcheng amasung hangoi anido amana amadagi lamjen henaba wakhan khanduna nong nganba ngainakre. Adum tauduna ahing ado haukhre. Nongsu tapna ngalakle aduga taramba nongsu hangkhre. Hangoi amasung Kakcheng anido ngarang hainakhiba matung inna makhoi ani lamjen tananabagidamak thaurang tauduna tholakle. Adudagidi makhoi ani ngarang hainakhiba mafam aduda thengnaraduna lamjen tananaba thaurang taunare. Hangoi amasung Kakcheng anido wari sanaraduna lamjen thagadawriba mafam amasung lamthungpham adu lepthoknare. Makhoi anina punna khannaraduna yanaraba matungda achauba pukhri amagi akoiba ado kanana hana koiba ngambagi haiba sangyeng oina lamjen chenduna tanarasi lepnare. Makhoi animak lamjen haunabagidamak lamthaphamda punna lakminnakre. Adudagidi lamjen haurasi haiduna makhoi animak lamjen chenba haurakle. Lamjen chenba haurakpa tanja aduda Kakcheng adudi mamanglomdadi chenraduna hangoi adugi manakta chensinnaduna hangoi adugi makhongda kanna naptuna leiba haukhre. Hangoi adudi karam tauri haibada Kakchengna lamjen henkragani khanbadagi makhongduda Kakchengna nappadu phawba khangdaba makai achauba pukhri mapanaduda phan chongduna panthungpham yaunaba khongjen yangna lamjen chelaklame. Hangoi aduna thuna yangna lamjen chelakpana achauba pukhri adugi akoiba adu yauraklame. Panthung yaugadaba khongthang amatang ngairaba matam aduda awaba pothaba oina Kakcheng haiba apikpa jiba adubu kayam chenjaraba jatnone haiduna Kakcheng lakpa yenglaga nungsa sor honduna ngaihak potharami. Adubu hangoi aduna Kakcheng lakpa uba phanglamde. Somduna Kakcheng aduna hangoina potharingaigi tanja aduda hangoigi makhongna naplamba adu tuklaga hangoigi makok yauna kakhatlame. Kakcheng aduna hangoigi makhongdagi makok yaunaba kakhatkhiba ado hangoi adudi khanglamde. Hangoi adudi ngasai makhai lamjen thoinaba haiduna leijabi thaduna chelakpagi awaba kanna pothari. Awaba pothana nungsa sor taphet honba makhai Kakcheng adu yoksilaklabra haidunasu makok adu thangatuna koyeng yenglame. Adudagidi hangoi aduna waba khara pharaduna panthung yaunaba chensilage aduga Kakcheng adu lakpa ngairage haina khallame. Tanja aduda Kakcheng aduna hangoi adugi makoktagi leimaida phan chungthaduna thuna yangna panthung adu yauna chenkhirame. Hangoi adu panthung yaugadaba khongthang amata ngairabanina panthung hana yoksillaga Kakcheng adu amuk ngairage khalladuna panthung lomda mamai onsillaklame. Aduga panthunggidamak khongthang ama hek thangzillubada Kakcheng aduna hana panthung yaubagi harau nungaina leiramba ado hangoi aduna urame. Tanja aduda Kakcheng aduna hangoi aduda hairai, he hangoi haiba apangba haujikti Kakcheng aina lamjen thoiredo nakhoi hangoi haiba jiba asidi leikut leiraida tasenduna leiba nasana thanta napan taujaba kanglupni. Suba nomba talliba adunadi matam suppada mipan tangduna wana punsi hingba tabane. Punsida mai pake hairabadi Kakcheng aikhoigi matau tamjau. Ngasigidi ai chatlage. Kakcheng aikhoidi thabak yamna silli. Adugisu mathakta apangba pangdaba suningdaba amadi maithiraba mioi singa onsinnaduna wari saba wajau ngangnaba talli. Aduna hangoi nangna Kakcheng aingondagidi khangningba hangningba natraga wari sananingba leirabasu lao. Ngasigidi chatlagi hangoi apangba. Asumna Kakcheng aduna hangoi adubu sairamlaga Kakcheng mayum yauna satkhirame. Aduga hangoi aduna Kakchengna lamjen henkhibagi mathwai nungaitana manak adwaida leiba leitingai marak amada tasinduna leikhi.
ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯅꯧ-ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ꯫